Li'ur-Anan Timur ta'uk profesores atus barak hasai liafuan ba Ministra Edukasaun dehan, han hemu lakohi ukun an, ikus asume kargu sai boot. Eis-Major Jenerál F-FDTL Lere Anan Timur hato'o preokupasaun ne'e iha ninia diskursu iha serimónia aniversáriu Polísia Militár ba dala 19, iha Kintál Boot Dili, kuarta-feira, loron 17 fulan Janeiru tinan 2024. Lere hato'o asuntu ne'e liga ho demonstrasaun husi profesór sira ne'ebé remata ona kontratu iha fulan Dezembru tinan kotuk, no durante loron hirak ne'e sira halo demonstrasaun hasoru Ministra Edukasaun ne'ebé konsidera la justu. Imi haree Ministériu Edukasaun ne'ebá, loroloron, atus resin mak iha ne'ebá protesta tun sa'e. Dehan foin ida-ne'e ha'u ta'uk dehan hanesan ne'e. Han hemu uluk lakohi ukun an, agora imi sai boot. Ida-ne'e mak ha'u ta'uk. Ida-ne'e mak ha'u ta'uk. Keta aban-bainrua ami sira-ne'e la iha, imi tau imi-nia liman-fuan ba ema ida-ne'e matan laran katak, ó uluk lakohi ukun an. Ha'u agora hanesan ne'e. Ida-ne'e mak situasaun ida ne'ebé difisil. Atu líder sira bele jere. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.